Karom don maliatum silsagar penamle Akhil Gogoi alangli legislative assembly along budget session do bom hot pc cheman ma pang te bulang song arlukrak itum leo somara tum lela bodmas chichit he school hem long la class 1 2 3 along leo somar tum le lamar ju tek te panya lo bong te chadak tap chadak pru la pen ke dek sang song sitame arlukrak ti hedi la tum somar do kaldo ni hang o mati la sonak thak sa dak same che plang nam lo assembly long budget session do bom ho si arlukrak lo te bulang song arlukrak se ekdom ke chon ke kan odak se abang so video clip sang tum kadogoi se me thek long po lalu lah si penangan atau mektom ke criticize kita dulu lah an kya viga we sami ke lead purpose po ni hudo chirinya ot ke heno ta ke lead purpose po lah si penangan atau mek pulo nang litum lan putong nang lam angkur sini ne aprang ke po sepo ase alam angkur ku pilo mala bangeli tum cethan po nang angkur apilong ta he itum hilang po ne lo nang de don tum lah si tarik ko era clear ni budget session dolo alam abang ke kopi posila anset ki krup ki krui hak lo ma plo tang te Akhil Gogoi dek sang song kalui long pop lo ma plo tang te halabang so budget session do bom lo legislative assembly lo halabang so ke do bom mahut alang li ke pudu na bangela han lo pasipu kaprek alam etum che chika che thana phaning ton kok lo na nona mat ke tu ma kenang sot nai ke lang kang lum itu ma sama long la an lang ke thelo munita tum kana hok dolo munita prane dal sami dolo ke cho ke jona thai we jon tu jon wara pi kana hok kan duk ka we dolo sok the sok sang sitame la posila bang so pu thak nona mat immediately budget papa sangji lapen ke tum nona matsi tum lap sob thake chingwai nai lapen ke tum un thekan bena ke rap pinang ji polam selang lia bangken pudun lo sila bang su ki pu hut haladak speaker pen mate chairman ben pu pon lo je abang so kaprek ahi na ka chingwai bangke tum inton un e pusepu adjourn un elo lasi itum halahai tami halahai rona tang teng pen namang lapen itum kacing kaciparai tang teng pen isi pen isi le chingwai pono nang polam lo setame Akhil Gogoi bangke pulo nona mara kenang sot nai immediately itu kacing wai kenang sot nai ke lahen lo posila le ching wai nang polam ko kredelo alam che don de lo lako bangke panya dut lo dang mase dek sang song arlukrak amase aphi bangke kopi sinang man ma pong te hada speaker pe na jolang liphan pe de lo eliminate plot lilo arplung phit lilo legislative assembly pen arplung phit lo chingki je than ye phan bangke alang le chingki je than long le de lo lalu lah sialang li hong nang teplot pen na lang li kaningje media tu mat heng no kaningje ki thana bang ke la henlo je nona mat rada tum sung piglo samlong pusipo sila bang so puthak chingwai se nang punigi pudona joini pensi ne phana bang ke nang arplung phitlo pusipo la pen hapulang namlo pongte speaker ke hala bang so de kumaluma pongte Ranjit pusipo Ranjit Kumar Das alang li pulo je lake unparliamentary lapen ke aman ki pipe pusepu legislative assembly han aman ki pipe lo lake pusepu niningkan si kre authonikan kre si claimant lo anang bong penili theklong le penang la puson ke pusepu legislative assembly long kangya dimen thur plut pen haladak dex ang songar krak lake oso maratum ta vivela dake pualam bang to ko oso maratum malon right ta vedelo kamatha bang pusi hala pupon lo speaker pen sitame lalo lasi sita me ala pu Akhil Gogoi bangke tokling lo people lo pongte itum thek pono jila news article long kadu ko bilang samelang li pupono alang li exact ki polam thelo la bangke I had to ensure that the budget was passed so that fund could be made available for flood affected people possible nangli asi alang li ke je lam jak sigenang poje budget lang ke the puthak chingwai pon serak rak pen budget che papas serak rak pen halatum phana kerap ki pilong je phan posipu lalo alama bang enon magili tum thek ponong ji lang ke the bang asamalong bang ke worst lo people of bang te tum non amat worstly affected ke sif sagar long stalo sif sagar pen charai deo di ile tum news long lang ponong pong te ilasi la de daily tum penana long do charai deo sif sagar Jorhat Golaghat Dibrugarh Nonggaon la pen Dhemaji la pen ke tum karbi ang long mas tamilo kidam tangan ile tum thek ponong lo reporter bang arju pon lo nuda karbi pi tum thek ponong la itum ang jer loi lang ke the pen jok lo do thai ve de lo to wara jo selang tum che pachong nang lo posi lakatu kawita nang tuminat loktong na cheroi lo ma pasar jupon lo kalang lo nitum lok sinang cheroi pon lo posipo anak he lo penselang tumang cheroi lo posipo duk duk pik lo jin so me khangyang lo atheli tum karbi tum same dak denarong lapen ke hawar ke hat lakatu kawi ke lang sing lum jap lo do thai penan lo ke ki duk ke plang kadu kawi ching bar kri lo ki sungi pho bang ke sohot bang ke amasi arju pon lo lakatu kawi tamina lok sang cheroi lo ma posipo mena lok sina cheroi lo posipo amasi hani tun thek lo tang te nang tum ke khupia han se chutunik bom lo
อามาเสอลังลีบางแท็กโดนเราแม่นบางแท็กอันเด้ลังเลเทสิตามีออกคิดชนังก็อย่าปอสิออกอาหารสกัดจุดตุนตัวเสลังลีบางแท็กโดนเรามาเสละบางส่วนละรีพอร์เตอร์บางแต่อิงเน็กคุกเรียวละปูปีพอลบรถตั้งแต่อีหลังดำรถบางติงเน็กไม่มีสิตามีส่วนเป็นบางหลังดำรถบางแต่ดูกบางดูปีกแล้วสามีละปานัดดูกดวงบงเป็นสิตามีหลังนักกิสุงเก็บพงบงสามีนิ่งก็จะปารองทุเทงมาเดกังเน็กทุลองพอสามีชูรูปนังจีแล้วนี่พันสามีajo natural lo tapi ajo Bagi kopi hang. no beke mane jong he lilang theta oke chonang ko jong he lilang theta ok chonang ko Lalu ahok lo, athebi polo pong te, ko ano nilang kithepen ki do thai ka we hormon ko cheroy ka do ka we ki lak lo jar lo, apositum jakong pa nang ko ipoking childo. Itum duk sitami ki chu bang ipok bang bang ateng si chu nang ko chepa pleng nang ko. Aposela bang so dalang litum sameออกบางเสออกหันสิจุดตุนโลโจลปูหามาเสเป็นงานมิมส์บางแกไวรัลโลสิตามีลิตุมลามิมส์ก็ไวรัลบางเป็นงานบางแกลิตุมอิงเนกโลอันนี้จะปารองโลยัดโลสิตามีตุมฮัลปัวบางตามีหลังดำนังเจียนิเกติฟกูพิลุมาปองเตะเทฮัลตุมอิงเนกไม่มีโลเตมาสตามีสุ่งบางแกสุ่งปิกโลฮัดักมาโลมาราดตุมเฮดีสุ่งปิกขังยังโลเทลังแกเทเป็นแล้วโลแล้วเสitu tek ponong lo penan aleng ke tu me relief pilo palam setame lalo ili tum kaduk ka vesame ka cerap je bang ke ning hang setame ili tum ka videt hian sai de ki duk hian sai de amasi cerap tek the lo amasi tum aleng ke the phan se li tum mang ke chulang prong lalo la se aleng ke the tum itum report along news along kaduk ka wirong tek ponong asame penan akira pajir dam lo pusipu ning thelo penan atum ki sung ke phunai nai tum sami long lo pusi lalo la pen ihin pen lang dam lo bang te li tum karbi yang long CEM MLA Dr. Tuliram Rong Hang alang list tame legislative assembly long penang an lampu dun lo keceng si ke litum tek ponong lo alang list tame penan karbi yang long kisung lampak lang pon keceng sia hala Akhil Gogoi pen che photo dot karbi alam ning jeri palam pen ajok isia sentiment do koka tek lo amase karbi alam bang penang an promote pon lo litum CEM bang hedi keram tangan isame aleng alam men selang li ning je pon lo la pen kala pu speaker pen setame aleng alam pen 5 kilo jolapu amase chelang misen lo setame hala dak putulo speaker bang pulo aleng alam ke ningjere reno translator ave nili tumbuji je pusipulo la pen ajo aphi bang ke ohomia alam se ko chihum thunang kok la pen puthot atum tum pinia bang eli tum thek pon thulong lo pini setame tuma MLA mati CM Dr. Tuliram Rong Hang ke ako puthot aleng alam pen selang li ninje pon thulo selang li kan ninje pon la puson hen lo alang li penan kacuru pon setame paklang pon lo CM han setame ala pen ke alang li kan ninje pon la puson hen lo je nituma leng atum setame methang aporom puthi la pen ke methang alama ki kedo penajok si nitum same pulo khai kang thim pulo la pen ke 6 schedule same ke long lo pusi pu alang li phangcheng pono la pen ke netum hemprex setame hang bom lo palam setame alang li pu pon lo si hemprek ke hang palam along bang ke penangan speaker pen bang ha pupudun lang amasi alang li homia pen sa ko ninje tu phitlo sami homia pen kan ninje pon hot bang ke hemprek palam bang avidet amasi sabso pinile he hala homia pen kan ninje hostami nitum autonomous state ke hang bom palam bang papla pon poson te aleng ben kan ninje hot ke lang li papla lo tema nitum tau hemprek kang tim hang bom pualang li ninje pon lo setame hala homia pen kan ninje pon hot bang lang li ninje pon pedet selang li hino pa li penana ke melang li ninje pon lo setame la sota ninje pon sonte rala tum aning sam dokpo setame apialang li homia pen kan ninje hot bang ke la aleng alam pen kan ninje so thot bang ke ninje tu tede la lo selang li kan ninje pon bang ke la hen lo je isi bang ke aprang si galang li target pon la speaker pan keram tangani bang ke ala speaker bang pulo ni ke buji je translator ave pulo pinia bang ke li tu CEM bang setame pu pon lo translator chi bi thanang po selang li pulo speaker pan ake hai Dr. Tuliram Rong Hang bang pulo speaker pan nang speaker translator chi bi thak po se po aleng alam ben ang ke translate je bang pan po me sen lot atang siyong klok lo la pen ke alang li ki pu pon ke la lo illegal encroachment apu thak PGR apu thak alang li ningje don lo pini ningje don lo la se alang li pulo ni tum yong si long le phelang cherai kom je ja ji plo tang te ni tum ma phan ja kong nang pinang ji pu selang li pudun ni tum PGR illegal encroachment ko an ya suri dolo CEM akera pen ajok ni tum pinang ana dim ke ivik long lo sitami dok piklang pu selang li pulo PGR long sitami dolang asila hai ke ivik je phan ke ni tum jakong nang pinang ji pu selang li plo athi polo pong te non ke jakong ke state go falong si dokok apot si ni tum ma phan
council of Panjakong nang pinang ji athe long le hem phukin itum ke poselang li penangan pudun lo lapen kelang li kape ka son sitame pudun o kedam tangan ni sitame lapen ki si bangke churu nang ji ilitum lang dam lo pongte kedam tangan ni lapen pinyar ni an sitame la puson kaningje hai bangke ilitum theklong bangke jumlang legislative assembly long itum do ke mele kape ka tum sitame samelang tum kaningje ilitum theklong le kedam tang lo sitame non bangke ilitum CEM Dr. Tuliram long hang alang li bangke ningje dun dak ningje dun phun bangke hai lapen penang an ningje dun lo lang li lang dam lo plotang te batai phong lang li penang ningje dun lo la bangke churu nang ji ajat le punon politics padulo nang ajat le punon sitame kaningje bangke ningje lo lahen lo itu makan akenang bai itum tini ni de nang ji litum makemang lapen kai ke ningje nang ji po bang lapen non ke litum tek ponong lo litum CEM sitame ame thang phan alang li che pa improvise pon bom lo apora teng si abotor ka chila teng salang li sitame ame thang phan ansel se che pa improvise pon bom lo lapen ni ning thilo rada tum sitame pinang na tum ke churu nang ji dim ke churu nang ji pose churu lo pose lalo ase litum Arleng alam sitami non bangke kedam tani tum la puson arjulong le sitami non bangke arju ponong bom eli tum pinian pen ke batai ke thom an ke arju ponong lok lodi sige bang silang ani samil tum arju ponong bom helang la pen ke eli tum hempre ke thak sami la puson si hodun bom helang posin ning ke the do athelang li ke dam tang sami hodun no la pen ke bang silang ani samelang li hodun bom helang posin ning bang ke thelo lalo la si pinya bang la le che tham pon cholo nang ke bang silang ani etum follow no bom lang na tum sami follow dun tha channel do etum jong siala parliament long ka chedana lam hada ko PPC ka discuss mala bang solam lang ji bang tum sansat TV long lang du no hada na tum long ponji details sa pen ke CK tum asam la legislative assembly ka chingwai lo alam an sami chidi dun tung du pong thena tum official channel do lang tum legislative assam legislative assembly puna to hada lang dun lo pong te long po